Okay, so just now kita tengok pH ni kaitan dia dengan concentration of hydrogen ion ataupun H+. So dissociation tadi kan macam mana molecules tu boleh pecah. Macam mana kita nak measure tu, kita akan guna dissociation constant. Okay, again jangan risau sangat. We won't be covering this in your exams, tapi you just need to know as your knowledge lah. So dissociation constant ni dia akan indicate the strength of an acid. Okay, dia lebih spesifik untuk acid. Okay, so dia punya formula macam ni. So Ka tu adalah dissociation constant equals to concentration of hydrogen, concentration of conjugate base tu A minus ni over concentration of acid tu. Okay, so biasanya soalan akan tanya, dia akan bagi bukan biasanya soalan maksud dia kalau macam ni kita nak tengok ni dalam konteks kita nak buat calculation. Contohnya if you go into pharmaceutical industry dan kita nak develop drug ke ataupun kita nak measure certain solution tu punya pH ataupun dissociation constant, macam ni lah. Okay, kita akan kena tahu information dia, concentration of lactic acid berapa, lactate berapa, so lactate tu H+, and then pH dia berapa, and then kita boleh calculate dia punya Ka ataupun pKa. Okay, so sama je lah untuk soalan. Sebab cohort yang sekarang ni BL ni saya tak sure ambil chemistry ke tak. So biasanya kalau dalam normal mode akan kena ambil dulu physical chemistry ke, barulah kita boleh go through. So for you guys punya syllabus, I will remove this part lah to be tested. Okay, because you haven't belum cover lagi physical chemistry ataupun organic chemistry macam tu. Okay, so don't worry much on this. Okay, alright. So that is on a bit on pH lah, and also dissociation constant. Okay, you can watch other videos lah yang akan explain further if you want to go into detail. Tapi sebenarnya detail dia more on physical and also organic chemistry. Okay, so the next thing is buffer. So bila kita cakap pasal pH, okay, when we talk about pH, the main thing that we need to understand is this system called buffer system. Okay, so dalam badan kita we have our own natural buffer system. Okay, that's very important to make sure pH internally dalam badan kita is stable lah, dia tak mudah berubah pH tu. Again, sebab bila kita go back to chapter yang cellular biochemistry tu tadi, when we talk about the organelles, so these organelles apart from being sensitive to heat, they are also sensitive towards pH. Maksudnya kalau kita pH badan kita berubah dengan drastik ataupun dengan significant, dia akan affect lah function sel-sel kita yang eventually akan affect function kita punya organs. Okay, so that is why we have this buffer system dalam badan kita. Okay, so kita ada banyak jenis buffer system. Okay, for example, within our plasma, dalam blood vessel kita ada bicarbonate buffer, kita ada protein buffer. Okay, dalam red blood cell, function ada juga hemoglobin buffer on top of the bicarbonate buffer. And then dalam urine system pun kita ada bicarbonate, phosphate and also ammonia buffer. Okay. Okay, so saya nak tunjuk, nak illustrate macam mana this buffer system works in our body. Sekejap.
Okay. So kat sini, okay, let's say ni adalah kita punya blood vessel. So ni adalah kita punya blood vessel, salur darah kita, blood vessels. So this is our cells lah kat sini. Nah, contohnya kita namakan dia adalah epithelial cells, sel yang akan line our organ, for example, epithelial cells. Okay. So this is the bicarbonate buffer yang ada dalam badan kita. So bicarbonate buffer ni dia dalam bentuk macam ni. What we call as this equilibrium. So HCO3 minus dengan H plus ni secara keseluruhan dia adalah macam ni. H2CO3 ataupun ni kita sebut sebagai bicarbonate acid. Okay, tapi dia tak dalam bentuk yang macam ni. Bicarbonate acid ni dia ada dalam darah kita in the form of terpecah, dissociated macam ni. Bicarbonate ion and also hydrogen ion. Okay. So dua yang tu ni memang sorry Miss, yang tu memang dia punya formula dia lah. Oh. Dia punya structure. Kita sebut chemical formula dia macam ni. Untuk bicarbonate acid dia akan terpecah dalam hydrogen dan juga carbonate ion macam ni. Carbonate ion. Okay, and then hydrogen ion. Okay. So, okay, ni dia punya structure lah bicarbonate acid ni. Ni adalah buffer kita, bicarbonate acid. Okay. So, dia akan sentiasa dalam keadaan terpecah, dissociated macam ni. Okay. Due to the presence of water, this is water, and also carbon dioxide. So, dalam darah memang ada air dan ada juga dissolved carbon dioxide, CO2. Okay. CO2 ni datang daripada sel kita, pernafasan kita, macam itulah. Okay. So, contohnya macam mana this buffer works. Okay, for example, ni sel kita. Apa ni? Okay, sorry. Okay, so ni sel kita. So contoh lepas kita makan something ataupun kita, okay, let's say kita bersukan lah. Kan bila kita bersukan, yang akan banyak dikeluarkan oleh our tissue would be lactic acid. Kan kalau lactic acid banyak sangat nanti kaki kita cramp contohnya. So bila kita exercise, our cell will produce lactic acid. So lactic acid ni sebab dia acid, dia ada H+. Okay, so inilah H plusnya. So bila kita exercise contohnya, sel kita akan keep on producing hydrogen ion ni lah daripada lactic acid. So hydrogen ion ni dia akan pergi mana? Dia akan travel masuk dalam kita punya blood vessels. Okay, so this hydrogen ion, bila dia masuk dalam blood vessels, dia akan jadi banyak. Okay, so bila jadi banyak, what happens? pH akan turun. Kan? Sebab ada banyak asid sekarang ni. So bahayalah bila darah kita banyak asid. Kan? Dia akan bagi kesan dekat kita punya organ. So macam mana badan kita nak hilangkan asid ni, nak kurangkan bahaya asid ni adalah dengan the presence of this bicarbonate acid yang duduk dalam keadaan dissociated macam ni. So what will happen? So this H plus akan combine dengan H3 yang sedia ada daripada buffer tu, daripada bicarbonate acid ni. So dia akan combine. Okay. So bila dia combine banyak-banyak macam ni, so tengok balik, this formula dia adalah satu formula panjang macam ni. So bila yang ni increase, bahagian sebelah sini, sebelah kanan ni increase, disebabkan exercise tadi ni, exercise banyak-banyak, and then H plus masuk dalam blood vessel, H plus gabung dengan carbonate ion yang sedia ada. So bahagian sebelah sini akan increase. So reaction ni akan bergerak ke arah sini. Bergerak maksud dia bila yang sebelah sini naik, sebelah sini pun, sebelah kiri ni akan bertindak balas juga. So kan dia sama kan, nampak tak? Ni satu molekul, satu molekul, satu molekul, satu molekul. So bila ni naik, sebelah kiri ni akan meningkat juga. Okay, so what will happen? Carbon dioxide pun akan increase. So bila carbon dioxide increase,
carbon dioxide ni akan pergi ke mana? Akan pergi ke our lung. So kita akan hembus, exhale lebih banyak carbon dioxide. Okay. So sebab tu, bila kita exercise, kita akan termengah-mengah. Kita akan macam, bukanlah semput, kita punya rate of breathing tu akan lagi kerap, akan lagi cepat. Sebab muscle kita going back here. Muscle kita bila exercise, dia akan produce lactic acid. So lactic acid ni dia ada hydrogen ion. So hydrogen ion ni bila dia banyak produce daripada our cell, dia akan masuk ke dalam kita punya salur darah, blood vessel. So macam mana blood vessel kita nak stablekan supaya darah kita ni tak acidic? Dengan the presence of this buffer, bicarbonate buffer. So buffer ni, dia in the state of dissociated. Maksud dia dalam keadaan terpecah macam ni. H plus dengan HCO3 minus. So H plus yang banyak-banyak ni, yang daripada kita punya sel ni, akan combine with the carbonate ion yang ada dalam, memang sedia ada dalam ni dah, dalam buffer ni. So this reaction dia akan favor ke arah kiri, to the left. So bila the formation of ni carbonic acid ni bertambah, formation of carbon dioxide dalam darah pun akan meningkat. So what will happen, this carbon dioxide dia akan travel to our lung, and then kita akan hembus lagi banyak carbon dioxide. So sebab itulah lagi banyak exercise, lagi banyak kita hembus ataupun lagi cepat breathing rate kita, sebab kita nak keluarkan this carbon dioxide. Macam itulah buffer system. Okey ke? Kalau tak boleh follow, tak apa, saya record lecture ni, nanti boleh tengok balik. Okay? Okay, so tu je untuk this chapter, water, pH and buffer. Tadi. Okay, so kita tengok molecular structure of water yang tetrahedral shape tu, and then dia ada oxygen and 2 hydrogen, and then properties of water yang kita cover, specific heat capacity, universal solvent. Okay, and then importance of water tu masing-masing lah kena cari nanti. And then pH kita akan refer kepada H+, hydrogen ion punya concentration. And then kita tengok tadi sikit on buffer punya sistem yang ada dalam badan kita. Okay. Saya tahu yang ni heavy sikit sebab dia sangat chemistry. Tapi don't worry. Nanti boleh revise lagi. Okay. Boleh kita proceed dengan next chapter? Boleh. Boleh, Miss. Okay. Okay. So next chapter ni adalah on enzyme. Secara overview-nya, this is the flow of this chapter. Tapi yang paling penting in this chapter would be mechanism of enzyme, enzyme kinetics dengan factors affecting enzyme activity. 3 ni penting. Mechanism, enzyme kinetics dengan factors. So yang ni je yang saya akan go through lah hari ni. Yang lain tu dia more kepada baca lah. Macam mana kita nak classify enzyme, macam mana kita nak tahu ni enzyme ke ni apa. Okay. Sekejap, masih hilang. Okay. Okay, so basically in general enzyme ni dia adalah biological catalyst. So when we talk about catalyst, bahasa Melayu dia pemangkin. So it's basically to speed up the rate. So
in our body, there's a lot of reaction that's taking place. Contoh macam buffer tadi tu kan. Macam mana daripada bicarbonate buffer tu nak convert jadi carbon dioxide. That is one biochemical reaction. So who speeds up this reaction is enzymes. So that is why we call them biological catalyst. So enzymes ni, asal dia adalah one type of protein. So protein-protein yang kita makan daripada from our diet, dia akan digunakan used to make enzyme contoh ni. Okay. So macam mana how enzyme speeds up the rate of reaction? Kalau kita nak faham dia dalam bentuk graph macam ni, macam ni lah. Okay. So enzyme ni dia adalah benda yang dekat tengah-tengah. So this is the substrate. Substrate ni starting point, the initial molecule. So we will want to convert this substrate into product. So who will convert or who will speed up the reaction from substrate jadi product adalah enzyme. So kenapa enzyme ni boleh speed up? Because enzyme ni dia akan lower this activation energy. Okay, maksud dia, okay, try to follow mouse saya. Okay. So what will happen? Substrate when it wants to be converted into product, it will have to go a transition state. Okay, so daripada substrate ni dia akan berpindah jadi transition state dulu. So in between daripada substrate nak bergerak ke arah transition state, dia perlukan energy. What we call as activation energy. Kita nak activate this substrate jadi transition state. Okay. So lepas dia dah sampai transition state, now it will be converted into a product. Okay, hasil. So what will enzyme do? Enzyme will lower the activation energy. So instead of going tinggi macam ni, katakanlah energy kat sini 10. So with the presence of enzyme, bila enzyme ada, it will lower the activation energy. For example, jadi 5. So only 5 energy is needed from a substrate to be converted jadi transition state and that product. Okay, so that is how enzyme speeds up the reaction. How? By lowering the activation energy. Okay. Okay, so one important thing, enzyme will only affect in terms of rate. Rate maksud dia masa. So the presence of enzyme takkan banyakkan produk, tapi dia akan cepatkan produk tu dihasilkan. Okay. Okay. So this is generally the structure of enzyme lah. So dia ada binding site dengan catalytic site. Okay. Tapi saya nak speed up yang ni. So macam mana kita nak kenal enzyme? One of the ways is the word huruf ASE kat belakang. So ASE ni biasanya enzyme lah. Okay. Okay. So this is the mechanism of enzyme. Okay. Macam mana enzyme tu function? So basically this is the enzyme, the grey coloured ones, the grey coloured molecule. This is the substrate or the initial molecule. So substrate will bind to the enzyme. Dia akan form a complex. Complex maksud dia gabungan. Okay, combination of enzyme and also the substrate. And then substrate tu akan be converted into a product. And then enzyme will release the product. Okay, so the equation is usually like this: enzyme plus substrate, and then arrow reversible macam ni sebab dia boleh reverse reaction ni. And then dia akan jadi kompleks dulu gabungan, and then baru dia akan release product. Okay. So mechanism of enzyme ni dia ada 2 teori to explain how enzyme works. So we have the lock and key model, and then lagi satu induced feed model. Okay. So beza dia, lock and key dengan induced feed ni, dua-dua betul. Dua-dua boleh jadi betul. Okay. So lock and key, maksud dia, kita bayangkan enzyme ni macam kunci dengan mangga. Bila kita sebut kunci dengan mangga, meaning it's very specific. Kan? Macam mana? Kunci tu memang untuk mangga tu je. Biasanya lah kan, tak boleh guna untuk
mangga-mangga yang lain ataupun tombol pintu yang lain. That's the only key that we have to open that lock. Okay. So dalam lock and key punya teori, dia nak cakap enzyme tu is very specific to one particular of substrate only. Contohnya, enzyme untuk reaction A hanya untuk substrate A. Tak boleh enzyme A guna untuk substrate C ataupun substrate F. So dia ada matching dah siap-siap enzyme dengan specific substrate. So this specificity menyebabkan tak semua substrate can use lah enzyme. So kita ada banyak jenis enzyme dalam badan kita. So that is one theory, lock and key. The idea is that the mechanism is like kunci dengan mangga. So nak cakap apa? Nak cakap yang enzyme ni dia ada specific to its own substrate. So apa yang menyebabkan dia spesifik adalah what we call as active site ataupun gigi dekat kunci tu. So this is the active site. So this enzyme has this active site that is specific for the substrate to bind. Okay. Tu untuk lock and key. Tapi ada saintis yang suggest enzyme can function macam induced feed model. Induced feed maksud dia kalau kita tengok structure of enzyme kat sini, so warna purple ni adalah enzyme, substrate ni adalah initial molecule dia. Okay. Saya bagi contoh lah supaya semua orang nampak. Substrate ni contohnya roti yang kita makan. Roti yang dah dipotong kecil-kecil tu. Produk dia contohnya adalah glukos. Dalam roti kita ada glukos. So kita nak convert sekarang daripada bread into glukos. So dia ada enzim yang involved. Okay. So katakanlah ni the substrate ataupun roti yang kita makan tu, katakanlah bila dia bind dengan enzim, enzim akan detect, oh ni roti. So enzim ni akan berubah bentuk. Okay, dia akan adjust dia punya structure so that completely substrate tu boleh bind. Sebuah bahagian kepada substrate tu boleh bind dan releasekan produk. Okay, maksudnya dalam induced feed ni, active site of enzyme are flexible, not rigid and boleh modify according to the substrate. So dia tak adalah ke semua, contohnya macam enzyme ni boleh roti boleh, ayam boleh, tak. Biasanya mungkin roti boleh, nasi boleh di dalam kategori yang sama. Maksudnya enzim tu can work with different type of substrate within the same category. Contohnya kita cakap pasal kategori karbohidrat lah. Kan? Contohnya enzim untuk karbohidrat, roti boleh, nasi pun boleh, mi pun boleh contohnya. Kemudian ada enzim untuk protein, ayam boleh, daging boleh, eggs pun boleh. Okay? So tu maksud induced feed. Dia satu enzim boleh guna lebih banyak substrate tapi within the same category. So lock and key ni dia lebih rigid. Induced feed ni lebih flexible. Tapi the main thing here bila kita cakap pasal mechanism of enzyme adalah active site ni. Perkataan active site. Kalau kita tengok dua-dua ni, active site dekat enzim ni akan match dengan substrate. Sama ada dia memang awal-awal lagi dah match ataupun dia boleh berubah supaya boleh match. So the key in mechanism of enzyme, the active site yang ada dekat enzim tu kena match ataupun boleh fit in the substrate. Okay. So itu mechanism of enzyme. So let's look into enzyme kinetics. So enzyme kinetics ni kita nak measure rate of enzyme punya reaction. How fast a reaction caused by enzyme ni boleh takes place. Okay. So kita ada another formula. Okay, tapi jangan risau, walaupun dia nampak complicated ni tapi dia simple je. So this is the graph. Graph ni kita namakan Michaelis-Menten curve. Okay. Graph ni sama je. Dia akan sama je lah untuk measure enzyme kinetics ni. Dia punya y-axis dia adalah velocity, kelajuan ataupun rate of reaction. Dia punya x-axis, bahagian yang horizontal ni, is concentration of substrate. Yang initial product tadi tu, yang roti tadi tu. Okay, so this reaction ni, bila kita letak enzyme, contohnya roti, kita letak enzyme.
So yang warna merah ni adalah rate of reaction, roti tu berubah jadi glukos. Kepantasan roti tu berubah jadi glukos. So at one point dia akan sampai maximum value. So maximum value ni maksud dia dah habis dah lah, roti semua dah di digest oleh enzim tadi tu. So dia akan sampai kepada maximum value or what we call as Vmax. So velocity tadi maximum. Okay. So macam mana kita nak measure rate of reaction tu? Half the value of Vmax ni kita sebut sebagai Km value. So kalau kita nak tengok different reaction, kita nak compare, kita compare pada Km value. What is the velocity or time taken required by the enzyme supaya dia punya maximum, dia punya velocity tu, sorry, apa saya cakap ni? Confused dah. Sorry. Okay, Vmax, half of Vmax ni adalah bila concentration of substrate ni, kita nak cari concentration of substrate yang menyebabkan maximum value ni jadi separuh. Sekejap. Saya tunjuk contoh tak kat sini. Okay, inilah kita pakai yang ni. Okay, let's say ni adalah, this is the graph. Okay, so x-axis is the concentration of substrate. Y-axis ni adalah velocity of reaction, kepantasan reaction tu berlaku. So biasanya kalau kita ada different reaction, reaction A, reaction B, reaction C, okay, kita akan measure Km value. So Km value ni adalah concentration of substrate yang kita perlukan supaya maximum velocity tu jadi separuh. So kita nak tengok takat mana yang substrate ni diperlukan supaya kita dah reach dah 50% of maximum value. So kita akan measure lah concentration of substrate tu. Kita akan plot graph ni. Okay. Kita tak apa, nanti yang ni kita akan belajar lagi bila kita buat practical nanti dalam lab. Okay. So enzyme kinetics ni, dia ada banyak faktor yang akan affect enzyme kinetics. Okay, so these are the factors that will be affecting the rate of reaction of an enzyme. Okay, we have substrate concentration, enzyme punya concentration, product punya concentration, temperature, pH, and the presence of activators and inhibitors. Okay. So this one, the first factor would be effect of substrate concentration. Substrate maksud dia initial product tu, roti tu tadi. So kalau kita tengok graf dia, bentuk dia macam ni. Mula-mula dia akan increasekan rate of reaction. So bila kita ada enzyme, kita ada substrate, bila kita semakin menambah substrate tu, reaction tu akan makin cepat. Okay, dia akan increase. Tapi at one point, dia akan reach maximum value and then reaction tu akan start berkurang. Sebab dia substrate bertambah tapi enzyme constant, sama. So reaction tu takkan boleh berlaku. Semua enzim tu dah equip, dah penuh. So kita tambah substrate pun reaction tu takkan boleh berlaku sebab semua enzim tengah sibuk lah basically. Okay, so that is why the graph jadi macam ni. Dia naik, reach maximum sebab all enzymes are occupied and then dia akan berkurang. Something macam ni kalau kita nak imagine. So the yellow ones are the enzymes. The orange ones are the substrate. So as we increase the amount of substrate, reaction akan increase. Tapi at one point, dia akan reach what we call as plateau or constant, kan, maximum ni, because all enzymes are occupied ataupun saturated. So kalau kita tambah pun, reaction tu tak boleh berlaku sebab enzim ni dah occupied, dah sibuk dengan substrate yang dah sedia ada. So lama-lama kalau kita tambah lagi, dia akan berkurang lah the reaction. So that is substrate concentration. Tapi it's different when it comes to enzyme concentration. So kalau kita tambah enzim, tapi substrate tu kita constant kan, the reaction will keep on increasing. Sebab enzim tu sentiasa ada untuk metabolize all the substrate.
Okay, so for enzyme kinetics ni, I would suggest you to look into, nanti cari YouTube video yang boleh tunjuk illustration. Macam mana all these factors are affecting enzyme activity. Okay, the next one would be effect of product. So kalau produk ni dia macam analogi dia bila kita kenyang and then kita stop makan. Kenyang is the product. Makanan yang ada depan kita tu is the substrate. So bila kita kenyang, kita akan stop makanlah kan, ambil makanan yang ada depan mata kita. So this is how product concentration works. So let's say this is the reaction. So this is substrate A, this is product B. Okay, and in between from A to D, dia akan form sub product. So A akan jadi B dulu, and then enzyme E2 ni akan convert B to C, and then C will convert it into D. So katakanlah the amount of D increase, so this D nanti dia akan, bila D ni naik, dia akan signal to this enzyme E1 untuk stop converting A. So ada certain reaction yang membolehkan produk ni jadi inhibit enzim yang dekat atas supaya A ni berhenti sebab dah cukup banyak, dah cukup macam tu. So dia kata, okay, I have reached a sufficient amount, so D is telling E1 to stop. Kenapa stop? Sebab kita tak nak A ni keep being converted into B and then nanti B jadi C, C jadi D. Sebab D dah cukup. Okay, so that is effect of product concentration. So another factors would be, sorry, ni kat atas ni salah. This is temperature. So because enzymes are protein, so they are very sensitive to temperature as well. So the optimum temperature for enzymes would be our body temperature. 37 degree Celsius tu, 37 tu is the optimum temperature for enzyme. Okay, so anything beyond temperature yang optimum, which is 37, will cause the enzyme to denature. So kalau bentuk dia ada satu bentuk, bila temperature beyond optimum, the shape of enzyme will change. So bila shape of enzyme ni berubah, dia akan affect dekat enzyme punya active site. So now substrate dah tak boleh bind. So that is why temperature will play important role lah. Sebab tu kalau kita demam, kita akan try to reducekan temperature badan kita. Sebab kita tak nak enzim tu to be damaged lah ataupun denatured. So bila enzim denature, takkan boleh ada biochemical reactions that takes place in our body. So dia akan affect kita punya organ function. Okay, the same macam temperature would be pH. So sama juga. So pH optimum is usually depends on the enzyme. Okay, mostly is around 7 lah yang dalam badan kita. Tapi kalau enzim tu berkait dengan dalam perut kita, contohnya in our stomach. So stomach kita kan acidic. So enzim dalam stomach ni dia lain sikit. Dia boleh duduk dalam pH yang lebih rendah. Yang tu optimum untuk dia. So sama je macam temperature tadilah untuk pH ni. Sorry. Okay, so dalam enzymatic reaction, we have what we call as activators. So activators ni, so let's say this is the enzyme. Okay, this is the active site where substrate supposed to bind. Yang ni kita sebut sebagai allosteric site where activator will bind. Okay, so let's say bila in this active site is distorted kan, tak boleh nak bind, substrate tak boleh nak masuk. So what will happen? This activator, they will bind to the allosteric site, and once the activator binds to the allosteric site, the active site of the enzyme will change. So dia macam starter lah, activatekan enzyme tu. So ni dalam keadaan yang tak aktif. So now bila activator bind, enzyme tu akan jadi aktif. Aktif maksud dia sekarang active site dia boleh match dengan substrate. So now reaction can take place lah after the active site tu dah boleh match dengan substrate. So activator ni penting untuk activatekan enzyme so the active site tu match dengan substrate.
Okay, so other than activators, kita ada juga coenzyme. Okay. So coenzyme ni biasanya derived from vitamins. So sebenarnya dalam bahagian ni, so kalau activator dia akan bind dekat allosteric site, kalau coenzyme biasanya dia sebahagian daripada active site. So katakanlah bahagian sini adalah coenzyme. So vitamins tadi tu akan bind dekat dia punya binding site dekat active site, and then dia boleh complement substrate untuk bind. Okay. So dia punya keyword dia adalah activator akan bind dekat allosteric site. Tapi kalau coenzyme, they will bind to the active site. Okay. So next we have inhibitors. So inhibitor, as the name suggests, it would inhibit enzymatic reaction. Okay. So meaning that inhibitor ni biasanya benda-benda yang toxic lah, heavy metal. Okay, so those kind of compounds, okay, when it's being ingested in our body or our body is exposed to these inhibitors, they will inhibit the enzymatic reaction. So what will happen bila ada inhibitor ni, akan stop lah semua reaction tu, tak boleh nak berlaku, and then dia akan menyebabkan sama juga, akan efek kepada organ function kita. Okay, so inhibitors ni dia ada banyak jenis. We have competitive, non-competitive and also uncompetitive. So competitive ni compete dengan siapa? Inhibitor ni nak compete dengan siapa? Competitive dia akan compete dengan substrate. Maksud dia akan bind to the active site. Okay. Kalau non-competitive, biasanya dia akan bind dekat bahagian yang lain, contohnya allosteric site. So dia tak akan compete untuk bind kat tempat yang sama, dia akan bind dekat allosteric site, lepas tu apa jadi, dia akan ubah active site. So bila substrate datang bind, reaction still cannot happen, sebab substrate tak boleh bind pun lah. Okay. So again, competitive tu bila dia bind, substrate tak boleh bind, sebab di tempat yang sama. Kalau non-competitive, dia akan bind kat bahagian yang berbeza dalam enzim, tapi dia akan ubah active site. So still substrate tak boleh bind. Okay. Kalau uncompetitive ni, biasanya dia akan bind dekat active site, substrate boleh bind, tapi tak boleh jadi produk. So dia uncompetitive lah. Okay. So dia akan kekal dalam state kompleks ni, tak boleh jadi produk. Okay. So tu jenis-jenis inhibitors. Okay, kejap. Dia punya timing tu lagi 1 minit. Can we quickly come back to this link? I want to wrap up. Boleh?